Tide na di 9th de ɔf Ɔgɔst, 2022. Na so July bin bigin o. Yu mɛmba aw i bigin? Te Madam Femi Claudius Cole ɛn Dennis Bright, dɛn ɛnd ɔp na CID ɛn dɛn uman dɛn. Wi dɔn kam insay Ɔgɔst. Ɔgɔst sɛf dɔn kam wit in yon. We mek mi grani na vilej, i put in an na in ed de ala, "Ɛ, wetin dis? Ɛ? Wetin dis?" Jisnɔ, wi de tɔk bɔt di sɔng dɛn we wi de ple, traybalizm. Yu no, usay yu onli de yɛri trayb? We i kam pan pɔlitiks. We i kam pan ɛni ɔda tin, wi de flo fayn. As i kam pan pɔlitiks so, trayb kam insay. Ivin do vividly, koju ma koju, opin yay, yu go de si am. Dɛn go de tɛl yu se, "A, nɔto in, nɔto in, nɔto in." We wi de na ɔn Fraydes, o, pipul dɛn, dis na di tɛm we Salon bin swit. Bɔt ɔn anɔda de, dɛn de kam gi yu bak. Salon nɔ ɛva swit. Salon nɔ ɛva swit. Wan de Salon nɔ swit. Wetin du? Pɔlitiks dɔn kam insay. Wi de kɛri ɔn, a follow-up of yesterday. Di sikyɔriti sɛktɔ se na faceless. Dɛn se faceless pipul dɛn na dɛn de protɛst. Dɛn se nɔ, nɔto protɛst. Yu si ɛnibɔdi na strit? Dɛn se fɔs lɛ dɛn sidɔm na os. Tumara di 10, na di 10 naw dɛn se pipul dɛn fɔ kɔmɔt na strit. Ɛvribɔdi gɛt in opinion. So nɔ atak mi fɔ mi yon, ya? Yɛstade na ya a tɔk wetin a gɛt fɔ tɔk. Yu nɔ bin de? Yu nɔ bin yɛri wetin a se? A go tɛl yu bak. Mi, a se, a de beg wi Sierra Leoneans dɛn na di kɔntri, lɛ wi put ɔn wi bɛst bihevyɔ. So a se, lɛ wi put ɔn wi bɛst bihevyɔ, wi adhere to the laws of the land. Di lɔ fevɔ wi? Nɔ, i nɔ fevɔ wi. I fevɔ di pɔlitishan dɛn. Bɔt gɛs wat? Wi gɛt fɔ abayd. Wi gɛt fɔ abayd. To wetin? To the laws of the land. Or else, dɛn go se yu lawless. Ɛn wi nɔ want Sierra Leone fɔ bi a lawless country. Wetin mek a tɔk dis yɛstade na ya? Bikɔs 23, 6/23, ɔ yu se 6/23/23, na di de fɔ ilɛkshɔn na Salon. Yu want di ilɛkshɔn fɔ go ɔn? Put ɔn yu bɛst bihevyɔ. Rɛjista we tɛm rich fɔ rɛjista. Go vot we tɛm rich fɔ go vot. Pipul dɛn yɛstade, Triple I go tɔk so. Dɛn dɔn rig di ilɛkshɔn, di ilɛkshɔn nɔ kayt. Nɔ, yu nɔ no dat. Yu nɔ no dat. Yu nɔ no dat. Oke? Way a de tɔk ɔl dis? Di slightest chance, dɛn se state of emergency na Salone. Jɔs fɔgɛt bɔt di ilɛkshɔn. Ɛn wi nɔ want da wan de. Wi nɔ want am. Wi nɔ want no state of emergency na Salone. O, una tu coward. O, una tu dis. My dear. Kɔnt mi, nɔ kɔnt mi. Una nɔ gri lɛ dɛn kɔnt una, una nɔ gri. Sɔm pipul sidɔm. Sɔm enumerators lay se dɛn go we dɛn nɔ go. Ɔl da wan de ad ɔp. Wetin statistics Department du rayt naw? Dɛn kɛri ɔn lɛk wetin? Business as usual. Lɛk se natin nɔ apin. Di mayor of Freetown de pan ala yanda, se dis tin nɔ kɔrɛkt o, dis tin nɔ kɔrɛkt. Dɛn bizi de du wetin dɛn fɔ du. Wɛn di APC ɛn NGC se dɛn de boycott by-election dɛn na di provinces, dan de stɔp Electoral Commission Sierra Leone fɔ ol? Nɔ, dɛn ol, dɛn rid rizɔlt ɛn udat dɛn sidɔm de naw? Udat boycott ɛp? Kɔnt mi, nɔ kɔnt mi, udat i ɛp rayt naw? Dɛn se, tɛl frɛn tru, nɔ pwɛl frɛn. O, i unconstitutional, i nɔ kɔrɛkt, i nɔ dis, i nɔ dat. O. O. Naw dɛn de kɔmɔt se, o, dɛn de go State House. Fɔ wetin? Fɔ wetin? Yu no wat? Sɔm ɔf wi si tin dɛn we wi nɔ want fɔ si egen. Sɔm ɔf wi, wi kpɛkpɛkpɛ lay lay dɛn we wi gɛt na ya. Wi gɛt wan lay lay investment na Salone. We na pis na in yu want de. Sɔm ɔf wi, wi pipul dɛn de de. Ɛn wi lɔv wi pipul dɛn. Bɔt sɔm ɔf wi, wi nɔ pun, wi nɔ pɛn. Wi nɔ pun, wi nɔ pɛn. Oke. Yeah? Ɔlrayt. Oke. Anyway, wɛn dis tin dɔn de bi, dɛn se, o, nɔbɔdi nɔ tɔk dis. Wɛl, VP Juldeh Jalloh, Vice President, i gɛt a mɛsej. Bɔt fɔs, lɛ wi yɛri wetin i tɔk wit di nurses dɛn we bin tek kia, we bin tek kia ɔf pipul dɛn wɛn dɛn dɔktɔ dɛn bin de on strike. Dɛn frɔm de, wi de kam to di latest abawt sidɔm na os, nɔ sidɔm na os. Lɛ wi lisin. A visit di King Harman Maternal and Child Health Hospital na Keyama Road, as well as di Connaught Hospital. A de visit ɔspitul dɛn. Bɔt dis tɛm arawnd, a visit di ɔspitul dɛn. Wan, fɔ go engage healthcare workers dɛn. Fɔ yuz di opportunity fɔ tɛl dɛn tɛnki we dɛn dɔn kip di ɔspitul dɛn functional, particularly the whole of last week, while wi bin de tray fɔ negotiate di ɛnd di strike action of the Sierra Leone Medical and Dental Association, di dɔktɔ dɛn we strike for improved conditions of service. So dɛn tin dɛn dɛn de, di ɔspitul bin de rɔn, i bin de fɔnkshɔn. Also take a tour of some of the facilities dɛn, particularly na King Harman Hospital. A muv arawnd, a si di facilities, a si some of the challenges dɛn we dɛnsɛf de fes. Na Connaught also, a visit the newly refurbished Ecobank pediatric ward we dɛn dɔn du, and also get an update on the dialysis center fɔ si if i dɔn bigin wok bak. Yu ɔndastand, if ɛvritin de go on rayt naw. A notis se also na Connaught Hospital, five beds are functional for dialysis, and also the consumables dɛn ɔl de in adequate supply. Bɔt a dɛn yuz di opportunity fɔ tɛl di matron dɛn tɛnki, and also fɔ reiterate government commitment. Sɔmbɔdi we de lisin naw go want fɔ no wetin na dis government commitments to the nurses, the pharmacists, and the other sect of health wokman dɛn. Frɔm we wi kam in 2018, wi dɔn du progressive investment na di sɛktɔ. We wi bin kam, di budget for the entire health sector was 6%. Wi dɔn inkris am te tide wi de at 11.4%. Ɔl So 6%, 11.4, dat dɛn dɔn put 5.4%. 5.4. Una mit am 6. Naw i de 11.4. Kɔntinyu, VP. Though we still short of the Abuja Declaration, we na 15%, we se ɔl African kɔntri dɛn fɔ spɛn 15% of dɛn budget. A fil se in the last 4 years, wi dɔn du a lot. Wi dɔn spɛn mɔni, wi dɔn recruit additional nurses dɛn, wi dɔn inkris salaries dɛn na di healthcare sectors dɛn, wi dɔn improve conditions of service dɛn de. Ɛn di wan fɔ di dɔktɔ dɛn, essentially di prɔblɛm na arawnd tu tin dɛn. The first one was we close dɔŋ on wi COVID infrastructure. Ɔl di woka dɛn, including doctors and well as security personnel dɛn, we bin de gɛt COVID allowance, wi kɔt dɛn ɔf. Bɔt wit di security sectors dɛn, i tay in into di 25% increment we di security sector dɛn dɔn de gɛt, we President Bio bin prɔmis dɛn. So fɔ di dɔktɔ dɛn, dɛn se dɛn want bak lɛ wi reinstate da COVID allowances dɛn de. So wetin wi du, wi nɔ reinstate di COVID allowances dɛn, wi gi dɛn additional increase conditions of service, wi inkris di salari dɛn fɔ fil di gap of the COVID allowance. De tɔk, a gi yu pas pan dis fɔs wan. Lɛ wi go usay, lɛ wi go. A gi yu pas. Yu jɔs de tɔk. Consumables, ɔltin de fayn. Na packaging dɛn gi yu so. Packaging na in dɛn gi yu. De tɔk nɔmɔ. Dat na wan. Sɛkɔn, dɛn se dɛn nɔ bin de gɛt consistent supply of fuel dɛn. So dɛn bin want lɛ wi ebul ensure dat. So wi dɔn put in place a system fɔ mek shɔ se ɔl di dɔktɔ dɛn go gɛt dɛn fuel, ɛn dɛn da salary increase go kick in starting September. Aw sustainable dis go de? Bikɔs dis na one of the issues dɛn we bin kam wit di standoff, the trust between di health wokman dɛn ɛn di Ministry of Health, we mek dɛn bin se dɛn want di mɔni na dɛn yon akawnt instead of dɛn gi dɛn di fuel chit. But at the end of the day, dɛn ɔl dɔn mit ɔp ɛn kam to wan. Bɔt sɔmbɔdi go lɛk fɔ aks bɔt di sustainability. A kɔl di dɔktɔ dɛn. A kam engage dɛn. Wi tek issue by issue. Wi adrɛs fɔs di Naw yu de tɔk, yu bin gɛt 21 days. 21 days o. If yu se wi de gi yu medal, VP, if na insay da 21 days yu bin du am, eh? If na insay de yu bin du am, lɛk dis say we dɛn nak chɛst se yu kɔl di dɔktɔ dɛn. Nɔ sa, 1 wik, dɛn strayk fɔ 1 wik, 5 dez na in dɛn strayk fɔ. So na 21 dez, una nɔ kam to wan, eh? Dɛn 5 dez. Naw yu de se yu kɔl di dɔktɔ dɛn. Way yu nɔ bin kɔl dɛn insay 21? A bin wan lɛf yu. A wan gi yu a pas. Bɔt a si se yu wan luk flag yu kɔla. Eh? Yu wan luk flag yu kɔla. Fɔ lɛ fɔ bin se, di VP, nɔ, i du wɛl. I du wɛl o. Na insay da 21 dez yu fɔ sɔlv ɔltin. Dɛn wi muv. Bɔt oya, una bin wan tɛst di dɔktɔ dɛn pawa. Wɛl, wi si aw wi ɛnd. Kɔntinyu. First issue of the salary increase. On the issue of the fuel, di arrangement we wi gɛt rayt naw, we na a transitional arrangement, na fɔ mek shɔ se wi gi dɛn di fuel allocation in the next 6 months. And that is divided into two parts. The first 3 months. Una dɔn bigin du mathematics pan di fuel. 6 months, eh? Divided into two parts. Oke. Mɔnt yon ɔlrɛdi, di Ministry of Finance dɔn provayd di vawcha. Ɛn dɛn wi de du di ɔda 3 mɔnt we wi de anawns sun. Dɛn a prɔmis dɛn se within dis period, dis 6 mɔnt period, wi go kam dril dɔŋ ɛn luk at di chalenj dɛn we i de fɔ lɛ di fyuɛl dɛn rich di dɔktɔ dɛn. Wi dɔn ɛksplɔ difrɛn ɔpshɔn dɛn. Wan ɔf di ɔpshɔn dɛn naw we wi de ɛksplɔ na di chit ɔpshɔn, wherein wi go ebul gi dɛn chit we dɛn go go dayrɛktli to fyuɛl kɔmpni dɛn, fyuɛl steshɔn kɔmpni, OMCs dɛn, we dɛn go gɛt dɛn fyuɛl. Na de dɛn tay di dɔkta dɛn. Ɛn dɛn gi dɛn kad. Nɔto mɔni egen o. Bifo na bin mɔni. Naw na kad. So di wan we nɔ gɛt motoka naw, wɛl, lɛ i lɛf so nɔmɔ naw. I go stil de go tek in fyuɛl. Ɔlso, i go stil de go tek am. Oke. So dɛn de ɔl da modaliti de, wi de wok am awt in nɛks, bɔt wi de go tru di fɔs sistɛm, we na di 3 mɔnt kota, ɛn dɛn anɔda 3 mɔnt kota, wi de dril dɔŋ. Wan ɔda tin we wi briŋ kam bak on di tebul is dat we dɔktɔ dɛn kin gradyuet frɔm yunivasiti, dɛn kin spɛn ɔp to 1 ia bifo dɛn rikrut dɛn as dɔktɔ. In a context where wi nɔ gɛt inɔf dɔktɔ, a dɔn kɔl ɔn di Minister of Health to de kam sidɔm fɔ luk at wetin na di modalities we wi go put in ples fɔ ɛnshɔ se we pipul dɛn gradyuet, wi ebul briŋ dɛn stret into di sivil savis dɛn. Wi de du dis intavyu ɔn Mɔnde, we na Ɔgɔst 8. Oke, wi dɔn kam naw usay. Lɛ wi fokɔs pan smɔl, ya. Lɛ wi lisin to di VP in mɛsej to Sierra Leone. Ɔf kɔs, di polis bin pul a prɛs rilis se dɛn de gɛt intɛlijɛns se pipul de plan fɔ strayk. As di vays prɛsidɛnt, yu dɔn waka na difrɛn ɔspitul dɛn, yusɛf dɔn waka di siti. Wetin yu ɔbzav? Nɔmalsi de, bikɔs wetin mi ɔbzav, shɔp dɛn dɔn opin. Suleiman Jalloh, nɔto ya o. Nɔ yuz da wɔd de na ya egen. Wi de wɔn yu, ya? Nɔ yuz am na ya egen. Yu yuz am egen, di bawnsa de kam pul yu na do. Oke? A de beg yu, nɔ yuz am na ya egen. Oke. I se, ɛn a bin yɛstade o. Wɛl, oke, i dipɛn usay di VP bin de. So, we if di prɛsidɛnt bin aks yu se, "VP, aw yu si di tɔŋ?" Na dis yu de tɛl am, se shɔp dɛn dɔn opin. Usay? Nɔto Fritɔŋ, ɛ? Bɔt na Fritɔŋ yu bin de waka waka. Oke. Kɔntinyu. Thank you, sir, for your understanding. According to the latest report we a gɛt rayt naw, shɔp dɛn de opin. According to the latest report, this was yesterday. According to the latest report we dɛn gi di VP. Udat gi yu da wan de so yɛstade? Oke. So na so di gem kin ple na wi kɔntri. Ɔrayt, kɔntinyu. Wetin egen dɛn tɛl yu? Ɛn pipul dɛn de abawt, dɛn de go abawt dɛn nɔmal biznɛs. So di prɛsidɛnt go se, "VP, kam gi mi ɔpdet." I se shɔp dɛn dɔn opin, pipul dɛn de go abawt dɛn nɔmal biznɛs. Dat na usay? Fritɔŋ? Bɔt Fritɔŋ nɔto Salon, nɔto so? Oke. Ɔfis dɛn opin, bank dɛn opin. Dat na tru. Ɔfis dɛn bin opin yɛstade, bank dɛn bin opin. Ɔspitul dɛn de rɔn, dɛn Yɛs, ɔspitul dɛn rɔn. Fɔnkshɔnal, famasi dɛn opin. Di transpɔt dɔn bigin de muv. De muv go usay? Di transpɔt dɔn bigin de muv. Ɔrayt, a gi yu pas bikɔs wi si dɛn na Jue. Di transpɔt dɛn bin de de, bɔt pipul dɛn nɔ bin de. Bɔt ɛniwe, lɛ wi de go. Ɛn dɛn de tek pipul dɛn, pipul dɛn de muv gradyuali. Oke, na gradyuali, akɔdin to wetin dɛn tɛl yu. A jɔs wan riashɔ Sierra Leoneans dɛn ɛn sitizin dɛn na di kɔntri se sikyɔriti de. Oke. sikyɔriti de. Yeah, wi si a lot of securities dɛm yɛstade, tide. Their presence are out there. There is peace, there is security. There is peace, there is security. Wi nɔ gɛt ɛni ripɔt yet of incident of usay pipul dɛn dɔn kɔmɔt na rod, dɛn dɔn go ambɔg pipul dɛn businesses. That is true. That is true. Ripɔt nɔ de. Wi nɔ no usay pipul dɛn go ambɔg pipul. Pipul dɛn de usay pipul dɛn fɔ de. Pipul dɛn nɔ go ambɔg pipul. Na tru. Ɔ dɛn dɔn go obstruct transportation. Di ripɔt we a de gɛt frɔm Waterloo side, coming down to Lumley, go down to Regent, ɔl say, wi nɔ gɛt ɛni security incident report. So that is true. No security incident. Wisɛf na Sierra Network bin tɔk to di pɔsin we responsible fɔ media na Waterloo Police Station. Dɛnsɛf kɔnfam to wi se dɛn nɔ mek no arɛst na Waterloo. Lɛk natin, bikɔs wetin, na bin lɛk sit at home. So nɔbɔdi nɔ go ambɔg nɔbɔdi. Pipul ste usay pipul fɔ de, ɛn pipul nɔ go usay ɔda pipul dɛn de. Oke. So which means the country is stable, the city is stable, pipul dɛn de go about their normal business. Ɛn a wan yuz di opportunity fɔ assure citizens and Sierra Leoneans that lɛ dɛn kɔmɔt, lɛ dɛn go about their normal business. Di vays prɛsidɛnt se, mek una kɔmɔt, mek una go abawt una nɔmal biznɛs. Nɔ, Claude, wi dɔn kɔrɛkt am, sa. Wi dɔn kɔrɛkt am, insɛf dɔn beg padin. I nɔ bin ɔndastand, bɔt i dɔn ɔndastand. Wi dɔn kɔrɛkt am. Awa brɔda, i dɔn ɔndastand naw. Oke? Lɛ wi de go. Di wan dɛn we de sɛl, lɛ dɛn go sɛl. Yu we de sɛl, di VP se mek yu go sɛl. Wan dɛn we de wok na ɔfis, lɛ dɛn go wok na ɔfis, although ɔl di ɔfis dɛn opin ɛn Yɛs, di ɔfis dɛn bin opin. Banks dɛn opin. Banks dɛn opin. I de ripit am tu tu tɛm bikɔs i bin jɔs tɛl wi, i de tɛl wi bak. We a go na di ɔspitul, a bin sɔprayz fɔ si a lot of pipul dɛn go na ɔspitul. Di VP se we i go ɔspitul, i bin sɔprayz. I bin sɔprayz fɔ si bɔku pipul dɛn go ɔspitul. So na di sik peshɛnt dɛn we go fɔ ɛp, ɔ na bikɔs ɔf di sityueshɔn? Uswan? Na fɔ se wi gɛt bɔku sik pipul dɛn na di kɔntri? Ɔ fɔ se ivin wit di nyuz we de pas ɔp ɛn dɔŋ, pipul dɛn stil kɔmɔt fɔ go ɔspitul? Yu no wetin dat min, Mista VP? Dat min se pipul dɛn rili dɛspret fɔ dɛn wɛlbɔdi wan. Nɔ sɔprayz o. Nɔ sɔprayz, sa. Oke. Tide, dis mɔnin, dɛn go seek medical care, ɛn di pɔblik transpɔt pipul dɛn, lɛ dɛn muv arawnd. Di pɔblik transpɔt pipul dɛn, di VP se lɛ una muv arawnd. Sikyɔriti de. Di security sector de in control. The security sector de in control. Di sikyɔriti sɛktɔ de in kɔntrol. So, muv arawnd. Go abawt yu nɔmal biznɛs. Wi dɔn provayd sufficient security. Sufficient security. Di stet dɔn provayd am. Yu de si dɛn na trit, nɔto so? Oke. Fɔ ɛvri Sierra Leonean, lɛ i ebul du in biznɛs ɛn go abawt in biznɛs peacefully. Yu si di catchy phrase we di VP yuz, ɛ? Fɔ go abawt yu biznɛs peacefully. Peacefully. I se dɛn provayd sikyɔriti so dat ɛvri Sierra Leonean go go abawt in biznɛs peacefully. Oke? So a wan ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ tɛl dɛn se, so fa wi nɔ gɛt ripɔt ɔf ɛni insidɛnt ɛn tin dɛn dɔn de nɔmal ɛn motoka dɛn de muv ɛn Oke. pipul dɛn de go abawt dɛn biznɛs. Pipul dɛn de go abawt dɛn biznɛs. So mek ɔda pipul dɛn, Nɔ kam bɔg pipul dɛn we de go abawt dɛn biznɛs. Bɔt way yu tink se pipul kin fia wɛn pipul kin yɛri abawt dɛn kayn naba rumɔ ya? Musa, aks am ba. Most ɔf dɛn sityueshɔn we dɛn kin arayz, nɔt bikɔs pipul wan dɛmɔnstret, bɔt Yɛ, pipul. Udat na di pipul dɛn ba? Yɛri bak Musa. I se nɔto fɔ se pipul wan dɛmɔnstret, bɔt pipul. Oke, wet. Musa, kam tray bak, man. Nɔt bikɔs pipul wan dɛmɔnstret, bɔt pipul de fred fɔ opin dɛn biznɛs dɛn. Oke, Musa, insɛf de gi wi di pipul. Ɔ fred fɔ put dɛn motoka na strit, mek sɔmbɔdi nɔ kam ɛn atak ɔ ɛn du ɛni ɔda tin. As gɔvmɛnt, wetin una de du naw fɔ ashɔ di sikyɔriti ɔf pipul we de rɔn dɛn transpɔt dɛn ɛn we de opin dɛn difrɛn shɔp dɛn ɔ biznɛs sɛnta dɛn? Oke. Yu dɔn yɛri di kwɛstyɔn, ɛ? Ashɔrans. Ɛ? Bikɔs sɔm man yɛstade na fred dɛn fred. Bɔt lisin wetin di VP de se. Over the last couple of days, wi dɔn gɛt series of engagement wit transpɔta dɛn. Oke. Series of engagement wit di wan dɛn we de rɔn transpɔt. Wi dɔn gɛt series of engagement wit pɛti treda dɛn. Oke, wit pɛti treda dɛn. Wi dɔn ashɔ dɛn se there is a security plan in place. And sikyɔriti plan de in ples. Oke. In that security plan, there's a reinvigorated deployment. Wi dɔn Yɛ. VP, yuz da wɔd de bak, ba. Abeg. Ɛ? Sɔntɛm yu nɔ want fɔ ɔndastand wetin dɛn dɔn put in ples pan sikyɔriti biznɛs. VP, faya. And that security plan, there's a reinvigorated deployment. Wi dɔn inkris wi diplɔymɛnt. Aha. I gi di big wan, dɛn i tɛl yu, lɛ yu no se dɛn dɔn inkris diplɔymɛnt. Yu tɔk am go, tɔk am kam. Ɛ? Di People's IG, i stil go mis am. Ɛn yu go ɔlwez de mɛmba am. Wɛnɛva yu yɛri abawt di pipul, yu go no. A kɔntinyu ya. Di polis steshɔn dɛn we de akrɔs frɔm Waterloo te yu go Goderich. Ɛ? Na te da wan de o. Ɛ? Ɛn na rial te. Frɔm usay, VP? Di polis steshɔn dɛn we de akrɔs frɔm Waterloo te yu Yɛ? Di te, i se wetin? Te Yɛ? Tɔk am bak mɔ, VP, tɔk am bak. Te yu Oke. So frɔm Waterloo, yu se te go usay? Go Goderich, all around the peninsula. Wi dɔn sɛn mɔ man dɛn na dɛn ples dɛn de. Oke. Until yu yɛri aw di te de, ɛ? Mɔ sikyɔriti pasɔnɛl dɛn, ɛ? De ɔl ova, according to the Vice President of Sierra Leone. Ɛ? Oke. If yu go wach arawnd, yu go fɛn ɔt se there is visible deployment fɔ riashɔ transpɔta dɛn, fɔ riashɔ treda dɛn se sikyɔriti de, polis dɛn de awt fɔ mek shɔ se dɛn provayd di protɛkshɔn we dɛn nid fɔ provayd if there is any incident. Bɔt lɛk a se, as of now, wi nɔ gɛt ɛni insidɛnt ripɔt. So a jɔs wan tɛl Sierra Leoneans dɛn se, as of now, no incident report. Ɛ? None. No incident report. Onli mi de aks yu se, Triple A, di IG dɔn rich na in dɛstineshɔn? I dɔn rich o, bɔt i nɔ gri kam dɔŋ. I stil de insay di aproachin veyikul we kɔlɛkt am. I nɔ gri fɔ kam dɔŋ. Dɛn rich na Road Tifunk. I se nɔ, i nɔ de kam dɔŋ de. Ɛ? Oke. Yu yɛri, ɛ? Deployment of security officers dɛn all across the country. Ɛ? Oke. Lɛ dɛn go awt. Lɛ dɛn go abawt dɛn nɔmal biznɛs. Di VP se lɛ yu go awt. Lɛ yu go abawt yu nɔmal biznɛs. Ɛ? Lɛ dɛn go na dɛn ɔfis, lɛ dɛn go sɛl, and that the responsibility fɔ dɛn sikyɔriti de in the hands of the state. Fambul dɛm, tumara una go abawt una nɔmal biznɛs. Di VP se una sikyɔriti, i de na di stet in an. Una go abawt una nɔmal biznɛs. Ɛn? Oke. And so far, di stet, wi de in kɔntrol. So far, di stet de in kɔntrol. Wi want fɔ tɛl tɛnki to Radio Democracy ɛn Musa na in kɔndɔkt da intavyu de wit di VP. A biliv se di VP, i bin dɔn yɛri di wɔd. A tink insɛf bin gɛt an ɔpɔtyuniti fɔ tro layt smɔl ɔn di adship na di kɔntri. I bin gɛt an ɔpɔtyuniti. Ivin do i de ɛnkɔrej wi fɔ kɔmɔt na do, fɔ se sikyɔriti go de on top of the matter. Bɔt egen, i fɔ bin rɔb mɔt da say de smɔl. Smɔl i fɔ bin rɔb mɔt da say de. I nɔ fɔ bin jɔs brɔsh am. Ɔ yu go se, wɛl, Musa, di ripɔta nɔ bin aks am. Oke. Bɔt yu no way pipul dɛn de kin fred fɔ kɔmɔt so? Yu nɔ want fɔ de na di rɔng ples at the wrong time. Yu nɔ want de at the wrong place at the wrong time. Ivin if na di rayt ples we yu nid fɔ de at da momɛnt, bɔt yu nɔ want fɔ de de at the wrong time. Yu nɔ want fɔ fɔl viktim. Na da wan de o. Na dat. Na dat. We mek yu fil se, luk, yɛstade, Dan Moss de aks dɛn uman dɛn, way una nɔ pul una makit? Ɛni uman dɛn se, fɔs dɛn se baya nɔ de. Dɛn se baya nɔ de. Ɛn dɛn kɔmɔt se, nɔ, una fɔ pul makit. Ɛn dɛn, if dɛn kam rɔn rɔn, dɛn jɔg in makit. Udat go gi am? U? U go gi? Yu go jisnɔ. Yu nɔ miks param. Dɛn go arɛst yu. Na di rizin da wan de we mek pipul dɛn de sidɔm na os. Na di rizin. Bɔt a fil se di VP fɔ bin rɔb mɔt smɔl. Ivin i de ashɔ di pipul dɛn fɔ kɔmɔt na do, fɔ bin rɔb mɔt smɔl pan da adship. Lɛk aw i tɔk fɔ di dɔktɔ dɛn, wetin di gɔvmɛnt de du. Na so i fɔ bin dɔn tɔk. Fɔ se, yɛs, wi ɔndastand se tins nɔ izi naw ɛn wan ɔ tu ɔ tri. Just give little bit of assurance to the people. Ɛn tɛl wi wetin una dɔn de du fɔ kushin am. Tɛl wi. Trade, dɛn se fɔ mach di fyuɛl prays to Guinea, bikɔs pipul dɛn de smɔgul di fyuɛl go Guinea. Da tɛm de wi yon bin chip. Na so dɛn bigin fos wi. Nɔto dis administreshɔn nɔmɔ. From the past administration. I have a video we a kwɛstyɔn dɛn na UU Building, Miatta Conference Centre. Da tɛm de, we dɛn de tray fɔ kam se, o, dis, ɛn a se, o, dɛn se dɛn de dayalɔg. A se, nɔ, una ɔlrɛdi no se, dis na from the past administration o. Una ɔlrɛdi no se una de kam es am. So wetin na di dialogue? Wɛl, naw di pipul dɛn dɔn se dɛn nɔ wan lɛ una yes am. Bɔt una de kam yes am. Dɛn se wetin? Pipul dɛn de smɔgul am go sɛl am na Guinea. Dis administreshɔn kam, di sem tin. Pipul dɛn de smɔgul am go sɛl am na Guinea. Wɛl, naw Guinea yon chip. Una put am dɔŋ to Guinea yon naw, nɔ? Nɔ, dɛn nɔ de du am. Bifo dat, dɛn de kam difrɛn ɛksplaneshɔn dɛn. Ɔrayt. Ɔntil yu yɛri di te we di VP tɛl wi. Oke. Welcome on board, Usman Tolly. Yu gɛt di platfɔm, sa. Okay, thank you very much, Triple A, for having me. And also, I just want to thank everybody wey de lisin to this program. Tide, wi de tɔk bɔt di second day of the strike, ɛn wi de particularly luk at the second gentleman of the state, we na Dr. Juldeh Jalloh, in kɔmɛnt, in stetmɛnt dɛn we i go mek na Radio Democracy. Bɔt bifo a de go to di second gentleman in sɔbmishɔn, a jɔs wan luk at Bobby's lyrics we yu ple na dis platfɔm. Bobby se, i se traybalizim na in pwɛl Salon. Dɛn i go ɔn fɔ kɔntradikt insɛf se, i se Salon man, wi de mared each other. Temne man de mared Mɛnde man, Limba man de mared to Krio man. Dat dɔn tɛl yu se traybalizim nɔto in pwɛl Salon. Wetin pwɛl Salon na pɔlitiks. You said it all, Bobby. Na Salon, yu de si Temne man de mared Mɛnde man, Mɛnde man de mared Limba man, Limba man de mared, which is a good thing fɔ ɛp fɔ ridyus di amount of traybalizim we wi gɛt. Pɔlitiks na in pwɛl Salon. Wi, to be specific, wi rula dɛn, wi lida dɛn, na dɛn de divayd ɛn rul wi. Bɔt to wisɛf, wi nɔ traybalistik. Most ɔf di tin dɛn we wi de si na da kɔntri de, na pɔlitiks. A rimɛmba yɛstade, Alpha mek a very powerful submission on the basis of the fact that everything na da kɔntri de has been politicized. So clearly, Bobby, traybalizim nɔto in pwɛl Salon. Na pɔlitiks. And then now move on to the second gentleman in sɔbmishɔn we i go mek na Radio Democracy. I feel a little bit disappointed on the basis of the fact that in interview, he came late, came very late. A tink se wi ɔl bin dɔn de si di stetmɛnt we de go ɔn na soshal midia, di kɔmɛntri we dɔn de rɔn na soshal midia bɔt dis strayk. Se 3 dez strayk de kam. A tink se that would have been a perfect opportunity for the gentleman, the second gentleman of the state or the first gentleman of the state. Bɔt bikɔs di second gentleman of the state, we na Dr. Juldeh Jalloh, de akt in the capacity of the president, we currently de na di UK, I think that would have been a perfect opportunity fɔ kam awt ɛn debunk wetin bin de go ɔn. Way dɛn pipul ya ɔlwez de akt let? Na dis ɛvribɔdi de wɔnda, ɛvribɔdi de aks di sem kwɛstyɔn. Address the issues on time or in time. You know, this is why communication na a very powerful tool. Immediately una bin yɛri dɛn tin ya, una fɔ bin dɔn kam awt, clearly to di pɔblik se, luk, dɛn infɔmeshɔn ya we una de yɛri, na dis ɛn dis ɛn dis. Una gi pipul assurance. And to a very large extent, we lisin to am, it's like i de tray fɔ assure di pɔblik se there is state security. And yesterday, in my submission, clearly and honestly, a tɛl una se one of the reasons, or the strongest reasons, why pipul dɛn disayd fɔ stay at home is because dɛn nɔ gɛt trɔst on the security sector. Because when you think about it, how many times, you know, pipul dɛn de gɛt sikyɔriti, especially biznɛs dɛn ɛn pipul dɛn we de fred fɔ dɛn layf, we dɛn se strayk, yu gɛt fɔ protɛkt yusɛf. If yu gɛt yu biznɛs, yu gɛt fɔ protɛkt yu biznɛs. That's na the sad reality. That's the sad reality. Nɔbɔdi nɔ go lɛk fɔ kɔmɔt go du biznɛs ɔ go risk yu layf usay dɛn se dɛmɔnstreshɔn de. And we all listen to the social media propaganda we de go rawnd all over the country, all over the world, se, you know, dis, i gɛt a lot of implication, massive ɛn ɔl dɛn tin dɛn. So yu tɛl mi, if yu na biznɛs pɔsin ɔ yu na individual, yu de protɛkt yu layf, yu gɛt fɔ protɛkt yu biznɛs, yu go kɔmɔt ɔnda dɛn sakɔmstans dɛn de? No. That was exactly what happened yesterday. That was what happened yesterday. And we know previous strikes we dɔn apin na wi kɔntri. Wi se a lot of people lost their life. For example, the Tombo riot, I mean, the Makeni riot. So wi no se as long as strayk apin na da kɔntri de, there are likely to be some form of pocket incident dɛn. I think to a very large extent, na in mek pipul dɛn nɔ kɔmɔt. A mek da submission yɛstade. So lack of trust and confidence in the security sector na one of the factors yɛstade we kɔntribyut to pipul dɛn ste wan na os. And we all clearly say yesterday that the propaganda we di social media mek all over, i kriet panik na di kɔntri. And pipul, the next point we a wan mek is this. I think you mentioned that, and it is very important. Sometimes wi actions and inactions of individuals, organization, i nɔ de in their own interest. I repeat, sometimes di actions dɛn we wi de tek ɔ di inactions we wi de tek, i nɔ de de in the interest of di pɔsin we de du am. You give an example. That was a bright example. Luk at wetin apin during the census. Ɛn na tin we wi dɔn lan na dis platfɔm. Sɔntɛm dɛn de tek akshɔn ɛn leta yu kɔmplen, ɔ du wetin yu fil se na di rayt tin fɔ du ɛn leta yu kɔmplen. Di sɛnsɔs we a set of pipul dɛn, yɛ, kam awt se lɛ pipul dɛn nɔ patisipet in the census. Tide, i de kam bak ɛn bigin de ɔnt dɛn. Bikɔs wetin du, yu no, Statistics Salone dɔn gi dɛn ripɔt, ɛn naw wi de tɔk bɔt boundary delimitations. So wetin this means is that di wan dɛn we dɛn disayd nɔto fɔ tek pat ɔ advays dɛn sɔpɔta dɛn nɔto fɔ patisipet, na dɛn sɔfa di kɔnsikwɛns. It's not in their own interest at the time. So na in mek sɔntɛm tide, yu no, wi de kam awt publicly and honestly ɛn gi wi yon submission. And this is how patriotism sɔpoz fɔ de. That's what we call patriotism. This is why yesterday I talk clearly here in this platform that wi no se strike, demonstration are the right of the citizens. Nobody is disputing that. And yesterday I mentioned clearly that these are one of the most powerful tools we sitizin dɛn de yuz fɔ sho dɛn dissatisfaction. And let me say this, one of the most interesting observations for any Sierra Leonean or anybody we na tinkin pɔsin, wi de gɛt an increase of dɛn demonstrations ya, dɛn strikes ya, when economic hardship de on the rise na wi kɔntri. For example, during the lockdowns, we see a lot of increase in some of dɛn strikes and riot ya. For example, the Tombo riot. Yeah, a lot of riot bin apin during dɛn tɛm dɛn de we dɛn de tɔk bɔt. So that's a warning to the government fɔ sho se, you know, there is hardship in the country. There is a problem in the country. So for a reasonable government, that's the time dɛn fɔ tek actions, reasonable actions fɔ cushion da hardship de. Yeah? So wherever there is increase in strike or demonstrations, that show a dissatisfaction. That is people's expectation. Una nɔ de mit pipul expectation. That is the essence of some of dɛn strikes and demonstrations ya. But in a case, I think you said it, Triple A, in a case where this is restricted because of some law, old law we dɛn de quote on a constant basis, we advise the citizens of Sierra Leone to refrain from such an act. We advise the citizens, the honest truth must be told. Yeah? A tɛl una yɛstade, I think from the 4th of September on to somewhere in October, una gɛt di rayt fɔ go rɛjista. Come out in large numbers and register. Di opportunity go sun de na una hands. Dɛn de sun gi una di baton fɔ go exercise yu rayt. Don't allow yourself to be fooled by politicians. Just because of a T-shirt or some change we go only benefit you for a couple of days or for few weeks or months. Then for the rest of the 5 years, yu de sɔfa. Use your vote wisely. Refrain from violence. I nɔ de ɛp wi kɔntri. Wi de se dis mɔ to di yut bikɔs sɔm of di yut dɛn we de naw, dɛn nɔ bin, maybe they were young if dɛn de dɛn tɛm dɛn de. Yeah, sɔm of dɛn nɔ bɔn yet ivin. Dɛn nɔ no wetin na di consequence, some of the impact of some of dɛn actions ya we dɛn de tek. So we strongly advise, de use your vote wisely. If you think the present government dɔn du enough, yeah, i dɔn mit yu expectation over the last 4 to 5 years, then vote them in. But if you think wetin dɛn prɔmis yu prior to being elected, i nɔ sufficient enough fɔ vote them in, vote them out. As simple as that. Stop being fooled by politicians. Stop being fooled by politicians. Yeah? This is the higher time fɔ bigin ɛdyuket wi yut, ɛdyuket di sitizin dɛn, fɔ lɛ dɛn ɔndastand di issues dɛn we afɛkt wi kɔntri. But clearly, tribalism, i nɔ de na wi kɔntri mɔch. Na pɔlitiks. Na pɔlitiks na in pwɛl wi kɔntri. Dɛn de divide and rule wi. Everything is geared towards divide and rule. But we, the citizens dɛn, we are very peaceful. De du biznɛs with each other. wi de interact with each other, wi rɛspɛkt each other. It's just when it comes to politics, that's the time yu de si di division clearly. Na because of politics, the resources of the state are not evenly distributed. Because of politics, it's not because of tribalism. Support yu strongest hold so that wɛn ilɛkshɔn kam, yu go gɛt dɛn vot we yu want. This is all about it. Yu de si wɛn dɛn de go out on launching, yɛ, wɛn dɛn de go out on launching, yu de yɛri dɛn de tɔk se wi de sɔpɔt una. Yu no, ɔl dis na political claptrap. It's a political claptrap. A country we gɛt di interest of its citizens, dɛn de wok very hard fɔ ensure se the country itself is developed. Nɔt fɔ go mek stetmɛnt we based on campaign, to be honest. So a go stɔp ya. Lɛ a gi mi fellow panelist dɛn. Thank you very much, and thanks to everybody we de lisin. Thank you, sir. Thank you very much, Usman Tolly. Thank you, sir. Yɛ. Tide, yusɛf go gɛt a bite, yɛ? Bikɔs yɛstade, a yuz decree na ya. Bɔt i luk lɛk se tide, di tɛnshɔn we bin de yɛstade, i nɔ de rayt naw. Ɛ? Lɛ a bring kam Alpha. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A. A want fɔ se big thank you to us frɛn ɛn Mr. Usman Tolly. A tink dɛn dɔn mek very good submission. A gɛt a couple of take in dis discourse we wi gɛt dis ivin na di One Pot Show. Triple A, sometimes when you listen to our politician, you tend fɔ aks yusɛf di kwɛstyɔn, are they really, really, really serving this nation, or are they there to enjoy the benefits that is ascribed being a politician? Yu no, a tink wi nid fɔ put sɔm criteria ɔ qualification fɔ bikɔm a politician. Bikɔs a nɔ si it. I've never seen one qualification we de mek yu bi a politician. Jɔs gɛt mɔni, jɔs disayd se a wan bi politician. That's it. That's the whole. You have become a politician. You know, sometimes we really need fɔ set the record straight. Bɔt a gɛt, lɛk a se, a gɛt a couple of points here as mi yon cup of tea this afternoon or this evening, depending on whatever yu de du ɔ we yu de lisin dis program frɔm. Wi vice president mek a very clear statement, ɛn i unfortunate fɔ mek sɔm ɔf dɛn stetmɛnt ya. I se dɛn ad 5.4% on the health. Tɛm we wi de tɔk bɔt di bɔjɛt, we dɔn mek wi total health budget. Take note, we are not talking about food budget. We are talking about health budget. Health is wealth. Yeah? 11.4%. A whole country, wi bɔjɛt na 11.4% na in wi de put na di health system. No wonder wi health system de biɛn so de lɛkɛ tide. No wonder pipul dɛn jɔs de day. Te tide we cannot control malaria. Te tide na Sierra Leone. Te tide we cannot put mosquito under control. Te tide di gɔvmɛnt nɔ ebul fɔ sidɔm ɛn se, you know what? Ɛvri 6 months ɔ ɛvri 3 months, wi de du general spraying. Lɛ wi put mosquito under control. That will reduce malaria. Te tide, Triple A. Dɛn di minista de boast se wi mit am 6%, wi dɔn ad 4.5% de ɔ 5.4%. I dɔn mek am 11.4%. Yu si we a de tɛl yu se, bikɔs wi nɔ gɛt national development plan na Sierra Leone, na in mek wi de sɔfa de lɛkɛ tide. Bikɔs if dis gɔvmɛnt mit a national development plan, dɛn dɛn go no aw fɔ allocate resources. A whole country, wi health system na 11.4% of wi budget. Na in de go de. Bɔt si ɔmɔs wi put bay education, 20 something percent. Yeah? But people are dying with, you know, na Sierra Leone nɔmɔ yu si pɔsin jɔs de day. We dɛn se wi nɔ no wetin kil am. No research nɔ de apin, Triple A. No wonder. Ɛn i de boast bak se, o, is it Africell or so dɔn mek dialysis center? Yeah? Wi de boast bak. Sɔmtin we fɔ bi na di gɔvmɛnt dɔn kɔnstrɔkt a dialysis center we, yu no, we functional, we effective, we cost effective fɔ pipul, lɛ dɛn go chɛk di sistɛm. I se Africell dɔn du am. Yu no, sɔtin tɛm dɛn de, rili, we a kin lisin dɛn tin ya, i de bit mi, i de mek mi ed de at. How would you come publicly de boast, in fact, wi gɔvmɛnt dɔn du dis? Hello? Are we serious with Sierra Leone? No wonder di lifespan na Sierra Leone triple A we yu luk at di international lifespan chart. Wi de dɔŋ dɔŋ. If yu pas 35 years na Salon, yu dɔn tray. Ɔda kɔntri, i de ɔp to 80, 90 years. Bikɔs wi nɔ kia, wi gɔvmɛnt, pɔlitishan dɛn nɔ kia at ɔl. Ɔl dɛn no, dɛn salari de rɔn, dɛn, yu no, de insay tinted Jeep, AC de blo dɛn. Dɛn kin kam na social media ɔ na mainstream media, tɔk ɛnitin, ɛnitɛm. They are not accountable to we at all. It's sad. Di ɔda pɔynt we a want fɔ mek, Triple A, i se, according to reports given to me. At this point, di kɔntri de almost at a shutdown. Let me put am da we de. Yu se, according to reports given to me. You as the president, because he's the president we di prɛsidɛnt nɔ de, na di vays prɛsidɛnt de tek chaj. Yu nɔ ebul fɔ tek dat responsibility upon yusɛf, kɔmɔt na do. Let me go see things with me first hand, other than you depend on reports given to me. Yu si, ɛn wetin pipul de du, di wan dɛn we de rawnd dɛn pipul, wi politicians, they will never give them the bad report, the bad side of the things. They will always paint it as is good. Ɛn ivin we dɛn de rayt speeches fɔ ivin di prɛsidɛnt, bikɔs na da ripɔt de dɛn de gi am se ɛvritin de go on wɛl, that's what the president will come on air ɔ wetin dɛn kɔl ɛn rid. There is no further research. There is no further, you know, take upon yourself, move out, check the people. This is sit down. This is a strike action. Kɔmɔt na do. No wetin pipul de fil. Take note of it. If the president can give a report, se we dis we yu nɔ de, XYZ apin, misɛf sɛf go on the ground. Yu no, a gɛt dis information, nɔto wetin dɛn dɔn tɛl yu, wetin dɛn de gi na social media. No. You know, people are hungry. People are not happy. Mr. President, wi nid fɔ du sɔmtin. That's the role. Nɔto fɔ sidɔm de se wi dɔn put security measures in place. Oh my goodness, are we serious in Sierra Leone? Put security measures in place fɔ wetin? Dɛn yu de se ɛvritin de go nɔmal gradually. Dɛn yu se yu de put security measures in place. Is it not tension you are creating the more? Are our police trained to that extent we riot, sɔmtin de apin, fɔ lɛ dɛn exclude pipul dɛn we nɔ miks? No way. We sɔmtin apin, dɛn go kech ɔlman, yu we de de naw, we nɔ de de naw. Then they are encouraging others to come outside. Are we really honest? Are these politicians honest to themselves? Let's remove themselves. Are they honest to the God they are calling upon every day? Okay, that's if they are even calling God honestly. Because you cannot be doing this kind thing. Yu de kam bak na pɔblik, na media, yu de tɔk tin we yu de ivin put di pipul at risk. Yu de se tins de go nɔmal. Lisin, Triple A, yu no, a fala am line by line we i de tɔk. I se things are going normal, bɔt i se egen, wi de strengthen security measures. Is it logical? It's not, there's no logical truth in it. If things are going normal, then you should reduce the security tension. But if things are not going normal, na dat mek yu de increase the security tension. Way yu de deploy polis frɔm Waterloo tek go Goderich? Di sem lɛk we yu de se. Way yu de du dat? Dɛn yu se things are getting normal. Yu encourage pipul fɔ kɔmɔt. Pipul de kɔmɔt, dɛn si polis drɛs well armed. Wetin yu fil se dɛn de du? Na rɔn dɛn de rɔn bak go insay. A tink wan tin we a want fɔ se egen bifo a de go to di ɔda pɔynt, Triple A, di gɔvmɛnt stil de fel fɔ rialayz se there's a strike action de go on, demonstration de go on. Dɛn rili de fel fɔ aksɛpt da fakt de. But it's true. Dɛn de se tins de go on nɔmal, but still shops are closed. Stil pas minista dɛn de kɔmɔt na strit, de go fos pipul dɛn, una go sɛl, una go sɛl. The people are afraid for their lives. They are afraid for their property. Bikɔs we sɔntin apin, di polis nɔ de pik, i de gɛda dɛn ɔl, go lɔk dɛn na sɛl. Not only lɔk dɛn, dɛn go bit dɛn bak insay sɛl. Wɛda yu miks naw, yu nɔ miks, dɛn de bit yu. So a tink se di vays prɛsidɛnt fɔ rili, rili kam to da pɔynt de egen ɛn se, you know what? Wi nid fɔ aksɛpt dis sityueshɔn ɛn lɛ wi lisin to di pɔblik, wetin dɛn gɛt. Ɛn lɛ wi go bak to di drɔin bod. Ivin do tɛm nɔ de in their favour, but accept it. Lɛ dɛn aksɛpt rispɔnsibiliti. We dɛn dɔn fel in satin tins, lɛ dɛn nɔ kas di blem to di priviɔs gɔvmɛnt. No, they should accept it, Triple A. Ɛn di las pɔynt we a want fɔ mek, Triple A, bifo a jɔs drɔp mi layn, yu tɔk abawt di fyuɛl kɔst. Na Sierra Leone a si fyuɛl, gas ɛn dizɛl na di sem prays. Yɛ, we di fyuɛl bin de ay na Guinea, dɛn rez am ɔp. Dɛn mek am that was the baseline. Lɛ wi amɔnayz di prays. Naw di prays dɔn go dɔŋ, there is no harmony again. Wi yon i dɔn lɛf so. Why? So na dis na di tins we di pipul de kɔl fɔ. Dis na di tins we pipul dɛn, yu no, nɔ api abawt. As prɛsidɛnt we de naw, as di vays prɛsidɛnt we de tek di ples ɔf di prɛsidɛnt, lisin to di kray, jot dɛn dɔŋ, rayt dɛn dɔŋ. If pɔsibul, gɛt imajɛnsi mitin wit di prɛsidɛnt no sooner i kɔm in di kɔntri. Se, pa, XYZ nɔ de go ɔn wɛl. Di nyuz dɛn we wi man dɛn de gi wi nɔto tru tin. Dis shɔt tɛm we yu dɔn de, a dɔn gɛt ɔpɔtyuniti fɔ go rawnd dis kɔntri, ɔ a dɔn mit wit pipul, a dɔn lisin to dɛn vɔys dɛn. Na dis XYZ wi nid fɔ du fɔ put dis sityueshɔn ɔnda kɔntrol. Ɔda dan bigin de ple pɔlitiks, de se tins de nɔmal, dɛn yu de inkris polis. If tins de nɔmal, why must yu inkris polis sikyɔriti? Yu no, Triple A, rili, rili, dis pipul, a nɔ no, di ɔnɛsti na dɛn big prɔblɛm. Ɛniwe, a want fɔ stɔp ya. Thank you very seriously. Thank you very much, Alpha. Lɛ wi kam wit Usfriend. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform, and thanks to all our listeners and viewers dɛm, and thanks a lot to the source of information regarding the continuation of this issue of the strike. A no se di spich ɔf di VP bin akchuali luk lɔng into tu sɛgmɛnts. I bin gɛt di say fɔ di dɔktɔ dɛn we i prifes bay in spich, ɛn dɛn i kam dɔŋ to di rɔnin sityueshɔn. Bɔt ɔl dɛn way na sityueshɔn dɛm we na paralɛl sityueshɔn dɛm, ɔl to du wit ikɔnɔmik ishu dɛm in terms of pipul dɛn de kɔl abawt wejis, ɛn dɛn di ɔda dɛm we wi de si na feslɛs, wi de yɛri frɔm di bakgrɔn se na in terms of layf, di we di kɔst ɔf livin, ɔ in terms of aw dɛn ebul manej dɛn om. So these are things we de dil wit paralɛl ya. Bɔt wi si wan ɔf dɛm, dɛn de tray fɔ yuz a heavier hand in dealing with it, we na di wan we to du wit dis Ɔgɔst 8 yɛstade, we pipul dɛn se dɛn gɛt a protest of sitting down at home, we de chenj ɔp to marching. We na di tod de frɔm wetin wi lan ɔn di feslɛs midia. So ɔl dis dɔn kam ɔp, bɔt i de kam ya to di ishu naw ɔf di misinfɔmeshɔn stil, we dɔn bikɔm a kayn ɔf a chalenj to di malinfɔmeshɔn, bikɔs di infɔmeshɔn we pipul dɛn de tray fɔ put ya is an uncomfortable truth. A go want fɔ luk at di ishu fɔs we de afɛkt dɛn di gɔvmɛnt, we mek dɛn de riakt so, bɔt dɛn egen luk at wetin rili di pipul dɛn de luk at, so na ya we kɔz dis prɔblɛm ɛn wetin na di we fɔwad. Bɔt we wi luk, yu go tink ɛn tray fɔ se dis na an uncomfortable truth, bikɔs na malinfɔmeshɔn, bɔt i bes ɔn rialiti. Bɔt bikɔs ɔf di mɛtɔd we dɛn de put am na di midia ɛn di mɛtɔd we di pipul dɛn want fɔ muv fɔ lɛ dɛn go gɛt dɛn vɔys had, we wi de yɛri so, na in di gɔvmɛnt de se dɛn gɛt fɔ yuz a heavy hand in terms of security. So wi si Guiya, Pamia, Goso, dɛn dɔn go na di strit. Di minista dɔn kam na di tred, dɔn kam na di menstrim midia. Dɛn dɔn pared na di strit. Wi dɔn si difrɛn kɔvrej ɔf aw pipul dɛn de slo dɔŋ, progrɛs de go, bɔt i de go in a slow state, nɔt lɛk nɔmal. We yu si nɔmal, it's only normal from the side of the cause of the malinformation we dɔn injɛkt di we dɛn nɔ want fɔ tek dis uncomfortable truth. Dɛn wetin ivin di gɔvmɛnt sɛf dɛn dɔn bikɔm a viktim ɔf, they are becoming a victim of misinformation. Bikɔs dɛn nɔ bin akchuali no di tru, di tin if na tru, ɔ dɛn nɔ ivin no di stej dɛn we di infɔmeshɔn bin de gi. So dɛn de se naw, na lɛk a big fayt gɛt fɔ kam, we pipul dɛn de go tek ova, ɔ dɛn de go fɔ go fayt. Frɔm wi we de luk, lɛk se na so i de luk. Se wi de strɛnten bikɔs wi gɛt fɔs we de kam, we want fɔ kam tek ova wit vayolɛns. Bikɔs if dɛn luk am egen on the other side, a nɔ de se di legitimate part of it, di lɔ, wetin di kɔnstityushɔn se, ivin do da wan de pipul dɛn de agyu bɔt am in terms of pipul dɛn asosieshɔn ɛn dɛmɔnstreshɔn. But the point is here is dɛn de nɔ de tek se di pipul dɛn jɔs want fɔ protɛst wit placards, dɛn kam arawnd. Dat wi jɔs ashyum dat tin dat go bi. So dɛn dɛn se, nɔ, dis nɔ gɛt fɔ bi. Dis, i go bi a kayn ɔf tin we so likely, whether it becomes something, bikɔs wi de fia se i nɔ go bi a copyright ɔ sɔntin we dɛn go se, o, dɛn du so, dɛn du yanda. So wi nɔ go tray fɔ no wetin de na dɛn maynd, fɔ se aw dɛn de luk at dis tin, we dɛn de andul am with a heavy hand of security, ɛn dɛn dɛn de aksɛpt fɔ, dɛn de go wit di aydia bak se it is normal. So di nɔmal, bikɔs dɛn dɔn gɛt di misinformation frɔm dat malinformation, which is true. Bɔt bikɔs ɔf di we i kam na di pɔblik se tins dɛn de, tins dɛn dis, ɔspitul, ɔl dis tins dɛn are visible. In terms of the cost of wetin na yu domestic income. So lɛ yu gɛt yu domestic tins dɛn we yu go bay kam yuz na os, electricity, wata, tariffs, transportation, pɛtrol. So dɛn de, dɛn nɔ de se na una kɔz am, bɔt pipul de se na una gɛt fɔ tray manej am and not to fix it, just to manage it. So yu si da pɔynt we in de tɔk bɔt nɔmal, bikɔs i misinfɔm se di pɔynt na fɛt dɛn de kam fɛt. So bikɔs nɔbɔdi nɔ kɔmɔt wit ston, nɛf, gɔn ɔ strayk, dɛn na nɔmal tin, ivin if na 10 pipul dɛn kɔmɔt. So da say de, yu si di misinformation wit aw di soshal midia dɔn interact da pat de. A nɔ de tray fɔ se in dɔn si ɔ i no se dɛn de fayt. Bɔt wɛn yu luk at the trend of it, pipul, sɔmbɔdi ɛls de tide egen, ɔda mainstream media we na wan ɔf di public relation fɔ dɛn infɔmeshɔn say, in de tray fɔ tɔk se dɛn plan fɔ kɔmɔt dɛmɔnstret on the 8th, dɛn nɔ ebul, dɛn plan tide we dɛn dɔn so, dɛn tumara bak, dɛn se definitely dɛn go kɔmɔt. Bɔt tumara, wi no se dɛn dɔn gɛt placard dɛn we dɛn dɔn mek. So yu si aw egen di infɔmeshɔn de de naw, dɛn in de tray fɔ ad a little bit to dis infɔmeshɔn dis tɛm, bikɔs wi nɔ go se i fɔls, bɔt wi nɔ no di trut ɔf wetin in gɛt se i no se dɛn gɛt placard tumara dɛn de kɔmɔt. So yu bigin de si di conflict of ideas of security de, it is normal, dɛn wi secure with high security because how it has been escalated. But again, you cannot undermine security because of the fragile state. Bɔt wetin de bring dis? Dɛn wi pɔz, wi kam dɔŋ bak. Se dɛn pipul dɛn supposed to have got policy goals throughout the time of reign. Yu go se di policy goals we dɛn de manej, we fɔ dɔn bɔfa rawnd dis eria, we fɔ dɔn rich wɛn dis kayn ɔf ishu dɛn de occur, una de gɛt di buffer zone we de ebul fɔ amend so dat i nɔ go go tumɔch fa frɔm di layn we inflation in curve go go. Bɔt wɛn yu luk at di curve, di we di curve go, ɛn yu kɔmpia di curve wit ɔda ikɔnɔmi dɛn, dɛn yu go fɛn ɔt se di curve dɔn go. Pipul dɛn nɔ gɛt dɛn basic. Di trading balance, i nɔ de de. Di inflation rate, yu de si i de go. Dɛn yu de tink ɔf di foreign reserve, i nɔ go de bɛtɛ bikɔs most ɔf di foreign reserve, wi de si se wetin di monetary policy we na di central bank, wetin i du? I kriet mɔni we go bring kam. And then the other one, yu de si se di issue of bank authority fɔ gi dɛn da interest rate wit di pipul dɛn we gɛt fɔ du smɔl biznɛs, di fama dɛn ɛn ɔda tin dɛn. Yu de si aw dɛn tin dɛn ya de slo dɔŋ. Ɛn ivin ɔp to naw, yu de si tin dɛn de slo dɔŋ. Bikɔs ivin during that broadcast, there was another broadcast today we dɛn tɔk bɔt pipul dɛn we de bay product, dɛn dɔn go gi dɛn chɛk, dɛn di chɛk dɛn gɛt fɔ go dɛn kɔt am into tu af bikɔs ɔf di monetary policy we dɛn bring insay fɔ bak ɔp dis nyu currency. So ivin bifo dɛn, yu si ɔl dis eria we yu de tɔk ɔf quick fixing, we in bring quick fixing na di monetary say, ɛn dɛn yu de gɛt quick policies, we na policies without goals from the government, we na di fiscal policies. So dis dɛn bin de chase di sitizin. Di sitizin, they were just there now at the point of getting the directive of the fiscal policy we de tek away frɔm dɛn wetin fɔ kam, ɛn dɛn yu de gɛt di monetary policy we di policies dɛn nɔ de mek di mɔni we sɔpoz fɔ flo ɛn di biznɛs makit dɛn, ɛn dɛn di wan dɛn we de gɛt dɛn net interest ɛn asset investment ɛn dɛn real interest rate, dɛn ɔl bigin de overflap. Mɔni de go tumɔch. Dɛn yu de bigin de si at some point the returns of the investors dɛn, i de slo dɔŋ bikɔs yu dɔn bigin de gɛt tax issue. Dɛn yu gɛt bak di quantitative easing we yu de put mɔni bɔku. So ɔl dɛn tin dɛn ya kam bang ɔp. Dɛn instead of the quantitative easing naw, fɔ gɛt di mɔni naw, na in i dɔn introduce strict measures of lɛ di mɔni nɔ flo insay di economy. So yu si se dɛn tin ya, dɛn nɔ de wok awt wɛl. Jɔs lɛk yu bigin de klin ɛn dɛn yu se, a de mek wud fɔ lɛ a go pɔlish am. Bɔt bifo a pɔlish am, a gɛt fɔ sandpaper am. Bɔt we yu nɔ sandpaper am, yu jɔs de pɔlish am, yu go si se the smoothness and the shininess of it, i nɔ go wok. So these are the few things dɛn we dɛn de lɛf awt in certain areas dɛn we a biliv se na di fundamental tin we dɛn fɔ tray luk into, we dɛn fɔ tray luk at aw dɛn go ebul fɔ manej di economy. Bikɔs we yu manej am, yu de gɛt silver lining. We yu se instead of yu gɛt dak klawd fɔ lɛ i nɔ go occupy economy, na da tɛm de naw yu go se, mek a manej am. Ɛn aw dɛn sɔpoz fɔ manej am? Dɛn pipul dɛn fɔ tray de bigin de kriet area of interest rates dɛn we luk lo fɔ pipul dɛn we de boro, dɛn macro biznɛs dɛn. Dɛn dɛn tray fɔ lɛ dɛn go encourage those who are farmers. Dɛn go tray gi dɛn certain loans we dɛn go invest. So yu go si productivity de kam insay. There are many ways we di economy gɛt fɔ ebul fɔ revive, bikɔs wetin dɛn de plan fɔ du naw, dɛn de tɛl wi se they are restoring the economic growth. But the economic growth, it is slow. Because when you look at all the areas of index, you look at the World Bank, you look at the IMF, you look at even wetin de apin na di grɔn without even nobody nɔ calculate ɛnitin, yu go si am physically naw. So, but it is here where wi de tink se, lɛ dɛn lɛf deliberate and intentional policies. Dɛn deliberate and intentional policies dɛn, dat na di wan dɛn we dɛn de bring kam fɔ se, wɛl, wi de gɛt GST, wi de gɛt dis taks, wi de gɛt dis taks, wi de gɛt dis finishing tax. Yu de si abawt et to sɛvin, nayn taks sistɛm we de de bifo finally di man we de consume am, we gɛt fɔ pe in yon taks bak fɔ lɛ i go dɔn. So, bɔt yet stil dɛn kin tray fɔ se dɛn dɔn ridyus ya, dɛn dɔn ridyus pan mɛdisin dɛn ɛn ɔda tin. But when you look deeply in the tax chain, there is about eight to nine. Some of them kin gɛt siks, some of them fayv taxes dɛn we dɛn go pe bifo finally a gud de na di goods dɛn we yu se na di services dɛn ɛn goods dɛn de na yu an. So ɔl dɛn tin ya yu de si. Dɛn di moderation of tin dɛn we de apin, dɛn private policies, yu gɛt all those internet tin dɛn, pipul dɛn de fil fɔ dɔn put taxes. Yu si, Mr. Abu de stil gɛt a case wit wan of di pipul dɛn we de provide di network system na Salon, aw dɛn de rip pipul dɛn ɔf. So ɔl dis little little case, dɛn usay yu de si ɔl di wan dɛn we de in charge of dis fɔ se lɛ wi du overseeing, ɛn yu de gɛt those in the government we dɛn de kɔl sometimes di wan dɛn we na di smɔl overseers, ɔ dɛn smɔl smɔl pocket groups, di wan dɛn we go formulate dɛn policies dɛn ya. Bɔt we dɛn policy dɛn ya, dɛn nɔ go ebul fɔ target di little tin lɛk a policy fɔ lɛ yu go gɛt taks pan electricity, dɛn de lɛf dɛn nɔmɔ, dɛn du wetin dɛn yon. Dɛn nɔ de luk se di policy wi em fɔ lɛ wi gɛt mɔni frɔm World Bank so dat pipul go gɛt sustainable and affordable. Sustainable. So nɔto da wan de wi de fala. Way wi nɔ go luk pan di tariff we pipul dɛn de kɔmplen rayt naw se dɛn go pe 10, dɛn go gɛt one third of less of wetin dɛn bin gɛt? So yu nɔ de monitor, so yu de leave out all these areas of windows, ɛn sɔm of dɛn de gɛt dɛn basic we go flo. Ɛvribɔdi gɛt in yon we de kray awt fɔ. Wi nɔ de se lɛ pipul dɛn go strayk, bɔt wi de se the way forward, let the government try look. Now they are just telling us of security instead of telling us aw dɛn go manej di tin we de kɔz di prɔblɛm we di pipul dɛn go se na faceless pipul dɛn de du dis. Bikɔs nɔto naw dɛn dɔn de gɛt af af tin dɛn we na hiccups, pipul dɛn de muv abawt. So wi gɛt fɔ no se dɛn gɛt fɔ tray ɛn du sɔntin so dat di pipul dɛn bak, dɛn se lɛ dɛn ɔndastand dɛn yon rayt. Wi no se nɔ go grap fɔ go destroy ɛnitin, ɛn dɛn dɛn wet fɔ si wetin di gɔvmɛnt go ebul fɔ lisin to dɛn, so dɛn go ebul fɔ accommodate ɔl dis. But it all comes down to lɛ dɛn tray lower di invɛstmɛnt tin dɛn we go ebul fɔ di prɛshɔ dɛn we de kɔz invɛstmɛnt, lɛ i nɔ go, dɛn ridyus am dɔŋ so dat tin dɛn go ebul fɔ wok. Wi no se there is a lot of economic problem, but there is still a way if dɛn sidɔm fɔ ebul fɔ luk dɛn tin dɛn ya. A nɔ go ebul go into the area of the health bikɔs a no se di tɛm dat we dɔn go, bɔt a biliv se da consumable, just to be quick. Naw, a nɔ no aw i go ebul fɔ gɛt ɔl those, if dɛn go las lɔnga, i nɔ tɛl wi. Bɔt wɛn yu de tɔk ɔf those things, na di nidul dɛn gɛt fɔ tink ɔf, sodium bicarbonate, di cartridge, yu tɔk ɔf ɔl dɛn tin dɛn, abawt siks to sɛvin tin dɛn, di filta, yu gɛt fɔ chenj dɛn. So a nɔ go de go bigin de yuz filta, the same one and so on and so forth. Bɔt a nɔ go wan go into that detail bikɔs a nɔ gɛt tumɔs ɔf wetin dɛn gɛt as kɔntɛnt na di Connaught tide. A biliv se dɛn might have a one-off with the start of the dialysis, bikɔs da wan de na sɔntin we na tritmɛnt tin, we na i gɛt a long chain. Na klin ɔf yu yon blɔd bikɔs i dɔti, bikɔs yu kidni nɔ ebul fɔ klin am. So if dɛn de go du am na Connaught, so i nɔ go gɛt pipul dɛn we go gɛt ɛni complications in terms of tumara consumables dɛn dɔn. Bɔt wi de luk ɛn op se wi go gɛt sɔntin we sustainable frɔm pipul dɛn we gɛt fɔ tink wɛl ɛn we de ebul fɔ luk into wetin divɛlɔpmɛnt kɔl fɔ wit di pɔpyuleshɔn we yu gɛt ɛn wetin yu gɛt fɔ prioritize aw mɔni de go ɛn aw yu go divɛlɔp da mɔni de fɔ lɛ i go tɔn. Bikɔs gɔvmɛnt, as a ɔlwez se, na biznɛs wi de tray fɔ tɔk se dɛn fɔ de du naw. Tink biznɛs ɛn du biznɛs ɛn nɔto jɔs de se abawt sikyɔriti instead of thinking aw fɔ lɛ da biznɛs we di pipul dɛn want fɔ lɛ i go wok wɛl. Thank you, and let God help you and help our leaders and help we all. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome. Yes, sir. Yes, sir. Oke. Wi want fɔ se thanks to Usman Tolly, Alpha ɛn Usfriend fɔ dɛn yon kɔntribyushɔn tide. A de opin di fon layn. Wi de mek am kwik kwik. Yɛ? Yu gɛt 3 minit. Yu go stret to di pɔynt. Rɛspɛkt wetin ɛvribɔdi in opinyɔn se. Yu kam fɔ kam atak pɔsin we bin tɔk bifo yu ɔ we rayt sɔntin. Nɔto ya. Di fon layn opin naw. If yu de wach na Facebook, luk na di grin sɛkshɔn. Di nɔmba dɛn de skrol de. Di grin sɛkshɔn, di nɔmba dɛn de skrol de. Wi de tek 10 kɔls. 10 kɔls, dɛn wi kɔmɔt ya. A dɔn ol mi pepa ɛn pɛn sɛf fɔ mak di nɔmba dɛn. Oke. Luk na di grin sɛkshɔn if yu de wach na Facebook. Fɔ kɔl on WhatsApp na 232 7899 0991. 232 7899 0991. Dat na WhatsApp. If yu want fɔ kɔl dayrɛkt, yu kin kɔl United States ɔ United Kingdom. United States na 1 646 610 3107. United Kingdom na 44 739 803 0402. Honeybee, thank you for the stars. Yu rili de sho se dis na yu batde mɔnt. Yu na Augusta? Ɔ yu na wetin? O, a bin fil se sɛf dɛn rɛdi fɔ kɔl tide, bɔt yu dɔn si. A kam lɛf ya. Bɔt until wi dɔn yɛri wetin di VP se, nɔto so? Se lɛ wi nɔ fred. Di stet de on top of the matter. Lɛ wi kɔmɔt na do. Lɛ wi du wi nɔmal biznɛs. Yɛs, Ezekiel, 3 minit, sa. Thank you so much, Triple A. Most of the things dɛn una dɔn tɔk am. A jɔs wan ad se, wetin di lida dɛn de rili fel fɔ du, ɔ we dɛn nɔ de ad pan dɛn sense of governing, that empathy. Yu no, lɛk wetin yu bin se nɔmɔ, yu no, Vice President dɔn tɔk ɛvritin, yu no, situation like this, yu de ɛkspɛkt am fɔ lɛ i kam with that spirit of empathy of wetin pipul dɛn de undergo, yu no. Bɔt ɛvribɔdi no se yu na strɔng man. Fɔ lɛ yu gɛt di leadership, yu definitely bin dɔn pas tru ɔda tin dɛn we i very difficult bifo yu kam to that position. So nɔto ɛvride fɔ sho mɔsul. Nɔto ɛvride fɔ sho mɔsul. E bo, dis na yu kɔmpin Sierra Leoneans dɛn. Yu de si di situation arawnd yu. Wɛl, mebi una nɔ de si am. Mebi bikɔs dɛn de drayv una so fast ɛn pas pipul, na in mek. Bɔt di siti de we una de, luk we di pɔpyuleshɔn dɔn go sidɔm. Luk aw dɔti di ples de. Stinki, stinki ples. Yu no, na wi kapital dan de, yu no, a lɛk mi kɔntri. Bɔt mi, jɔs imajin if mi na ɔda pɔsin frɔm anɔda kɔntri, a wach dan de, dɛn tɛl mi se na di kapital siti dan de. So dɔti ɛn, yu no, ɛvriwɛ. Ɛvriwɛ, yu no, ɛn na so di pipul dɛn de strɔgul. So ɔl yu nid fɔ du fɔ yu as a lida, dis na tin we i fɔ de insay yu, da ɛmpati. Tɛm fɔ de we yu fɔ sidɔm ɛn se, "Yɛs, a de fil una pen." A nɔ go dɛfinitli tɛl una se a de ɛkspiriɛns wetin una de ɛkspiriɛns, bɔt a de si wetin una de go tru. Wi, bay Gɔd in pawa, wi go tray wi bɛst fɔ mek shɔ se wi mek tin dɛn chenj smɔl. Bay Gɔd in pawa, wi go tray wi bɛst. Ebo, wi una gɛt sɔm spirit of empathy fɔ si sityueshɔn arawnd yu ɛn ɔndastand di pipul ɛn se, dis nɔto, una nɔ de sɔkɔm to ɛnibɔdi we kɔs, we i tɛl pipul dɛn fɔ lɛ dɛn kɔmɔt. Bɔt yu si di sityueshɔn arawnd di kɔntri ɛn ɛmpatayz wit di pipul dɛn smɔl. Na dat nɔmɔ wi nid fɔ ɔndastand once in a while. Thank you so much, Triple A. Thank you very much, Ezekiel. Yɛs, kɔla. Udat wi de tɔk to? Yɛ, na Bakari, London. Bakari, yu gɛt 3 minit, sa. Yɛs, brɔda. Yɛs, wi ɔl de, ɛniwe, a go lɛk fɔ kɔmɛnd Alpha. A de ɛnjɔy in analisis dɛn very, very much. A lɛk aw i de analayz di tin dɛn we i kin tɔk. Bɔt lɛ a go to mi yon pɔynt. Triple A, wi de wet fɔ dis ilɛkshɔn, ɛ? Wi se, oke, lɛ wi wet, lɛ wi vot dɛn pipul dɛn awt, ɔ if na fɔ vot dɛn in bak. Bɔt wi de si, instɛd ɔf dɛn de put, dɛn de tray fɔ put say dɛn fɔ usay pipul dɛn go go rɛjista, dɛn sidɔm pan bawndri dilimiteshɔn, pan a sɛnsɔs we na fek figɔ, bikɔs wi kant aksɛpt a sɛnsɔs we na 600,000 pipul de na Salon, na Fritɔŋ. 600,000 pipul we lɛs dan di votas rɛjista fɔ di 2015. Pipul dɛn nɔ go aksɛpt dat. Dɛn na ɔda say dɛn de tray fɔ fɛn lɛ drɔ drɔ go bi na di kɔntri. Yu ɔndastand, ɛ? Dɛn pipul ya, lɛ dɛn go dayrɛkt to dis votas rɛjistreshɔn naw. Lɛ wi ɔl go vot. Lɛ pipul dɛn go vot. Lɛ dɛn, if dɛn dɔn du wɛl, dɛn nɔ fɔ fil jitiri. Lɛ dɛn mek di votas rɛjista. Bɔt dɛn pipul ya, dɛn de tray fɔ fɔs ɔltin. Wi dɔn si wetin dɛn dɔn du na palimɛnt. Ɔl kayn rɔbish de bi de we dɛn tɔk nɔmɔ. Luk, risɛntli, Sovula go na palimɛnt, dɛn de tray fɔ tɛl da ɔda gay se, bɔt dis man na so so ɛn so i wan. Yu si we di rulin pati de buli da ɔda gay, lɛ di gay nɔ tɔk sɛf. Nɔ, nɔto dat wi de kam tɔk na, na dis man wi kam fɔ. Yu no, dɛn pipul ya, mi, a nɔ fil se dɛn rɛdi fɔ mek ilɛkshɔn. Ɛn tru fri ɛn fia ilɛkshɔn. Wi si usay dɛn chenj figɔ frɔm 49 to 149. Dɛn se di gay lɔs, dɛn nɔ ebul si am bikɔs na dɛn fevɔ dɛn chenj di figɔ. Yu ɔndastand? Di pipul dɛn nɔ de tray fɔ, dɛn mek pipul dɛn nɔ trɔst dɛn. We yu si pipul dɛn de trɔst Adebayor, na bikɔs i de tɔk tu, tri tin dɛn we i dɔn tɔk am, i nɔ se i bi. So pipul dɛn dɔn tɛn fɔ trɔst am. Bɔt wi gɛt a kɔntri we ɔlman de kam, i de fred fɔ tɔk tru. Luk di vays prɛsidɛnt, wetin i de tɔk. Luk wetin di vays prɛsidɛnt de tɔk jisnɔ. Di man nɔ de kam wit rialiti fɔ tɛl pipul dɛn se, bɔt na so so ɛn so tin de o. Ivin we strayk de, we di wan ol kɔntri kam at a standstill bikɔs tu, tri pipul dɛn tɔk nɔmɔ, pipul dɛn we nɔ de na tɔŋ sɛf. Dɛn biliv da bɔbɔ we de na Ɔland pas dɛn we de na di kɔntri. Bikɔs dɛn dɔn tɔk bɔku tin dɛn we nɔ de bi. Dɛn de tɔk tin dɛn we nɔ de bi. So mi, a nɔ se fɔ ɔda pɔsin o. Triple A, lɛk usay una sidɔm so na Amɛrika. If Martin Luther King dɛn nɔ bin kɔmɔt, dɛn Martin Luther King, dɛn Malcolm X, dɛn nɔ bin stand, dɛn mek dɛn Million Man March, tins nɔ fɔ chenj na Amɛrika. Lɛk yu, Salon man, yu nɔ kɔmɔt na Amɛrika, yu go fil fri, so dɛn gi sitizinship ɛn ɔltin. I nɔ fɔ bi te tide. So sɔmbɔdi gɛt fɔ stand am. Lɛ wi pipul dɛn kɔmɔt, lɛ dɛn tɛl dɛn pipul ya se dɛn nɔ de du di rayt tin. Lɛ wi mach. Lɛ di pipul dɛn mach. Lɛ dɛn go tray. Na we dɛn si 500 pipul, na dɛn go mek nɔnsɛns. Bɔt if dɛn si 500,000 pipul dɛn kɔmɔt, dɛn go go sidɔm. Dɛn go lɛf fri lɛ wi ɛksprɛs wisɛf. Dis gɔvmɛnt nɔ gri lɛ pipul dɛn ɛksprɛs dɛnsɛf. Wi de tɔk bɔt ilɛkshɔn, una de tɔk bɔt boundary delimitation, pan sɛnsɔs figɔ we World Bank pul awt, we pipul dɛn nɔ gri fɔ. Una wan kam tek da wan de, una impoz am pan pipul dɛn, ɔltin pan opa, pan opa. If APC dɛn bin du bad, yɛs, dɛn tɛl di pipul dɛn nɔ rɛjista. Bɔt a nɔ no se dis figɔ we dɛn wan yuz so kɔrɛkt. Aw yu go go yuz figɔ we nɔ kɔrɛkt bikɔs APC bin tɛl dɛn pipul dɛn nɔ rɛjista? Pipul dɛn sidɔm na os, dɛn nɔ gri rɛjista, dɛn nɔ gri lɛ dɛn rɛjista dɛn. Bikɔs wi si aw di sɛnsɔs pas na palimɛnt. Wi si we dɛn fɛt pan am. Dɛn du ɔl kayn tin, faya, tia gas, dɛn du dat, buli di ɔpozishɔn fɔ lɛ di sɛnsɔs pas nɔmɔ. Dɔn dɛn wan tek da figɔ de kam du boundary delimitation. Dat de na in gɛt fɔ bring drɔ drɔ. So mi, di bɛst tin, mi a sɔpɔt dis strayk. Lɛ di pipul dɛn kɔmɔt. Lɛ di pipul dɛn kɔmɔt. Sɔmtin gɛt fɔ stat sɔmsay. Dɛn pipul ya na buli dɛn. Nɔto so dɛn de rul kɔntri. Luk, di prɛsidɛnt kam sidɔm na London na ya. In ɛn in wɛf ɛn pikin. Trɔbul de bi na Salon. Ticha, dɔkta dɛn de strayk. Di man lɛf de, i kam. Ɔltin di man de fred, i nɔ de tek rispɔnsibiliti. Bra, mi, a sɔpɔt di strayk. A sɔpɔt di strayk. Oke, bra. Thank you very much, Raka. Okay. Yeah. Yeah. Yɛs, kɔla, udat wi de tɔk to? Yeah, Michael, Germany. Yu gɛt 3 minit, sa. Oke, bra. Mi, wetin a de tray fɔ se kɔnsanin dis prɛzɛnt gɔvmɛnt, ɔl wetin lɛk dɛn de tɔk agens di fɔma gɔvmɛnt, ɔl wetin dɛn kampen agens di fɔma gɔvmɛnt, dɛn dɔn du am tripul tayms wetin dɛn se fayt agens kɔrɔpshɔn, dɛn i tripul, i mɔ dan wetin di priviɔs gɔvmɛnt, wetin dɛn bin de se. Se Maada Bio de kampen se di Salon pipul taya fɔ bay rɛs 200,000, in na 500,000. We dis gay we na anti-kɔrɔpshɔn bɔs, we i bin de Amɛrika, na in de stej protɛst se Salon, di gɔvmɛnt, fɔma gɔvmɛnt dɔn fel dɛn soshal kɔntrakt. Pipul nɔ fɔ bay fyuɛl 6,000, naw fyuɛl na 19,000, 22,000. Ɛnitin we dɛn du na tayms 2, tayms 3, tayms 4, mɔ dan wetin dɛn bin de se. Dɛn dɔn rili sɔfa pipul na da kɔntri. Ɔltin jɔs de go bak to wɔs. Ɛvride pipul dɛn taya, pipul dɛn taya. Yet stil, dɛn de mek as if ɛvritin de oke. Ivin di ɛdyukeshɔn we dɛn de tray fɔ tɔk bɔt se na in na dɛn flagship, pipul de pe. If yu nɔ gɛt mɔni, yu pikin nɔ go go skul. If yu nɔ gɛt mɔni, yu pikin nɔ go atɛmpt go skul. Dɛn pikin dɛn nɔ de go dɛn skul dɛn de. So dɛn dɔn fel di pipul ɔf Salon, opfuli. Mek dɛn jɔs go pre Gɔd bring di tɛm. Dɛn kɔmɔt, di pipul dɛn rɛjista, pipul dɛn tray fɔ no se nɔto abawt APC, SLPP. Yu we kam nɔ du sɔntin fɔ da kɔntri, yu de go. Bi APC, bi SL, na di kɔntri kam fɔs. Bikɔs di we dɛn de so, na de we dɛn famili de ɛnjɔy. Luk am de na London, dɛn ɛntaya famili. Pipul de sɔfa, de langwish na da kɔntri. So wi gɛt fɔ tink di kɔntri fɔs, nɔto abawt udat kam, na di kɔntri. Yu kam, yu nɔ wok wɛl, yu de go. Nɔto lay lay, kam tɔk ɔl kayn we fil se pipul nɔ ful ɛni lɔnga. Pipul no wetin de go tru. Pipul, 1 kɔp gari, 2,000. Wan bɔyl, wan rɔ eg, 3,000. Tin jɔs de go bak to wɔs. Kukri, 10,000 fɔ plet. Can you imagine? I tumɔs fɔ pipul na da kɔntri. Lɛ Gɔd ɛp wi. Bɔt dɛn lida dɛn, dɛn rili nɔ gɛt di kɔntri at at. Dɛn rili nɔ de sɔri fɔ di pipul. Dɛn de kam na Europe, dɛn de kam America, dɛn de si aw pipul de liv dɛn layf, di ɔpɔtyuniti we pipul dɛn gɛt. Dɛn nɔ de tray fɔ du di sem tin to dɛn pipul dɛn. We wi gɛt ɔl kayn miniral, wi gɛt ɔl kayn tin. Bɔt yet stil, na wi de sɔfa, na wi pas ɛvribɔdi. It's too much, my brother. Later, bye-bye. All right, thank you very much, caller. Oke, a gɛs na wi las kɔla da wan de fɔ tide. Wi dɔn tray. Ɔrayt. Lɛ wi kam lɛf ya. Peace and love over everything. Ɛn? Peace and love over everything. Lɛ pis ren. Lɛ pis ren. Lɛ pis ren, ya? Lɛ pis ren. Wi go wach as things unfold tomorrow. Hopefully, pipul dɛn tek heed ɛn go afta dɛn biznɛs. Bɔt lɛ pis ren. Fala wi frɔm mɔnin tumara. Wi go opin wi oju wayd fɔ si aw tins kɛri ɔn na di kɔntri. Bɔt egen, mek pis ren. Wi go de bak tumara. Till we meet again. Triple A se, tata.